Dan lagi tadi, makam nang kaya itu tadi, tadbir nang kaya itu tadi apa? Nang kaya laru aja tadi. Pokoknya bagus samuaan, baik samuaan, mahadang ketentuan Tuhan dan tetap jalan Tuhan aja. Nah, itu makam urang-urang nang kaya itu. Sakalipun jaka ibarat tu keadaan kondisinya macam-macam tadi nang kada nyaman tadi. Nah, kemudian nang manjelasakan itu, tapi kada nang diasi Allah Ta'ala jua nih. Nang bagusnya apa nang datang dari Tuhan jua. Itu jua. Mun kita janganlah, kita lain anuannya. Ini kita kalau kena makin basakit, makin bamamai, makin maniwas macam-macam. Oh, ikam jua pang kada manangati aku jar, makan tarus aku. Nah, kalau rusak hanya, makanya ada kelas keras masing-masing. Ya, misalnya kita tuh kada boleh jurang makan apa ngarannya, makan ayam, apa, makan daging jurang kada boleh karena darah tinggi, ih, kada ai. Bukannya daging ini nang mamudaratakan, kada, tatapi mungkin ini Tuhan apa, menghendaki aku kada handak makan kambing lagi, apa, daging lagi misalnya. Atau misalnya Tuhan handak mangurangi aku rajaki sudah, lalu ini dijadiakannya. Jaka ibarat tu alasan Tuhan aja. Tuhan handak mau, jaka bahas, jaka orang kita, jaka kita nih, Tuhan handak maulah alasan aja supaya bagus bacaannya. Padahal hakikatnya Tuhan ja mangurangi rajaki sudah kita. Dokter apa segala itu, Tuhan handak beri rajaki belum buhannya itu. Jadi kita digarakakannya, disuruhnya baikhtiar, kemudian lagi, kemudian urang itu diberinya akal pikiran untuk memberi resep dan ubat, lalu dikabulakannya. Hakikatnya Tuhan jua nang memperbuat, nang menjadikannya. Tapi kenapa jadi ini? Karena Tuhan handak mau memberi keuntungan lawan ini banar ai supaya dapat rezeki. Ya tadi makanya ibaratnya dunia ini sakadar panggung sandiwara, nang samuaan itu adalah sutradaranya Allah Ta'ala jua. Jangan umpat bamamai baya sinetron itu kalah misalnya. Ayo orang malihat sinetron tuh kadanya sama tuh dalam tangan sutradara udah, kada usah ditangisi nang pina sadih, kada usah tuh daripada bener ya. Nah, itu tawakal tadi masing-masing. Jadi ada, nah, ada jua tadi nang sudah, kaya apa yang handak baikhtiar, mun nang udah kabul aja, bilanya badoa, bilanya tagaritik, dibari. Kaya apa yang handak baikhtiar? Kaya apa yang handak baikhtiar bahimat? Kaya apa yang umpat ah? Kenapa lagi nya bahimat, bahimat? Baikhtiar, mun nang sudah kaya itu dibari Tuhan. Nah, ada jua nang kaya itu. Cuma tadi, andai kata ada terjadi, oh, itu orang sekadar menutupi aja dan sekadar menjaga aja. Lalu makin kuat ai hatinya lawan Tuhan, makin kuat. Tuhan pulang, apabila orang makin bahimat, makin memperhatiakan. Makin bahimat, makin perhatiakan. Yakinnya kuat, kemudian syariatnya kuat, apa, ibadahnya kuat. Yakin lawan Allah tuh kuat, ibadahnya bahimat. Nah, dasar bujur-bujur bangun malam tuh berdoa. Ya Allah, ulun kada akal lagi nah hidup di dalam dunia ini mun kada pian bari. Oh, bausaha ini luput dah, bausaha ini salah, bausaha ini bangkrut dah. Kada akal lagi lain pada maharap pian aja, ulun yakin pang pian jua nang manantuakannya. Bahimat badoa, bahimat maminta, menjaga diri daripada maksiat pulang. Kayakinan kaitu mamintanya bahimat, ada saatnya Tuhan memberi. Cuma jangan badoanya aja bahimat, kalakuannya kada dijaga, jangan. Ini kan orang nang menjaga hubungan baik lawan Allah dan maminta lawan Allah, Allah capat memberi. Bahkan lebih kana daripada, matinya lah orang lah. Kadang-kadang orang tuh nang sibuk ibadahnya lawan Tuhan, harat daripada nang bausaha dibari Tuhan. Jaka duitnya, kandaraannya, apa ngarannya lagi, rumahnya apa, harat daripada orang nang bausaha, hebat daripada orang bausaha. Padahalnya usaha kada, sibuk baibadah aja, sibuk urus lawan Tuhan aja. Ya memang kaya itu Tuhan memberi. Tuhan udah bajanji, "Man syaghalahu dzikri an mas'alati a'taitahu afdhala ma sa'alahu sa'iluna." Ujar Tuhan dalam hadis kursi, Barang siapa bimbang menyebut akan daku, yakni sibuk senantiasa ingat lawan aku daripada meminta akan daku, niscaya aku beri akan yang terlebih afdal daripada barang yang dipinta oleh orang nang meminta. Hibat daripada orang nang bujur-bujur bahimat meminta, jar Tuhan. Nya kada kawa bausaha, macam kaya santri kaya ini nah. Santri nih misalnya, kaya apa nang bausaha? Sibuk mengaji aja, sibuk baibadat, sibuk mengaji. Kasibukannya itu aja, mengaji, baibadat, kada ada waktu lagi untuk bausaha. Nah, maka mudah aja rezekinya. Bahkan lebih daripada urang nang bausaha. Buktinya adalah urang nang bausaha salang bamasak. Santri pang menyuap aja lagi. Hah? Rapi lah. Nah, santrinya pang kada memasak. Terus tadi menyuap aja lagi. Atau maharagu, tadi menyuap aja. Itu lebih berarti daripada urang nang bausaha. Kadang-kadang nang bausaha pulang pasang surut, manu banyak, manu sedikit hasilnya. Lalu makanannya kada karuan. Nang santri ni pang, ada, itu-itu aja. Nanar aja, imbigi, misalnya. Artinya jurang, artinya pesantren misalnya kaya kita nih. Ini apabila misalnya kada kawa lagi nang bagus-bagus, kada kawa lagi makan, kada kawa lagi apa-apa, itu berarti nang diharagu ini urang baik lawan Tuhan hubungan. Apabilanya urusan lawan Tuhan bujur-bujur aktif, kebaikan bagus, insya Allah kada bataha. Ayo. Apa nang labih daripada urang bausaha saurang? Urang bausaha saurang, makan harus bemasak, harus nukar, bemasak. Bausaha nih, handak makan ini nukar dahulu, maharagu dahulu. Kemudian pulang jaka rumah menyiwa atau kada menyiwa, bayar lampu, bayar listrik, walaupun pajah tarus misalnya. Misalnya kan, bayar tarus. Kemudian lagi apa? Bayar liding, banyu. Ada nang santri ini pang, kada tahu bayar liding. Kada tahu apa? Kada tahu bayar lampu, kada tahu bayar listrik. Hah? Kemudian, tapi ada aja rezekinya. Ya memang kaya itu tadi. Ujar Tuhan dalam hadis qudsi, "Man syaghalahu dzikri an mas'alati a'taitu afdhala ma sa'alahu sa'iluna." Urang nang sibuk lawan aku tu, maingatakan aku, baibadah lawan aku, inya itu kaina lebih hibat kubari daripada urang nang maminta bakaina. Jadi selama nang kita gaduh, nang kita haragu, nang kita palihara, urang nang sibuk lawan Tuhan, insya Allah kadada babangkrutannya, kadada krisisnya, kadada kurangnya. Kecuali lah kada lagi, kada mau lagi, jaka mangaji kada lagi, baibadatan kada lagi. Nah, ini bisa marugiakan nang kita. Nah, jadi itu aja keyakinan, kekuatan. Kalau diberi Tuhan tadi mun bujur-bujur lah bagusnya. Rumah ada, asrama. Kemudian pulang lagi apa, makan, ada nang dimakan, siap makan. Kemudian bila garing, ada pulang ubat, kada nang harus nang diubati nang bayar, kada. Kada perlu bayar, kada perlu baulah BPJS. Ada. Nah, nyamannya. Asal bujur-bujur tadi lawan Tuhan. Jadi apabila kesibukan kita lawan Tuhan, ya paling kada dipermudah jua lah. Andai kata baikhtiar jua tuh. Makanya, kayapakah bausaha nitu? Kayapakah handak bacari rajaki nitu pabila malapas ibadah sulit, nya Tuhan kada tapi hakun mambari. Tapi pabila banyak ibadahnya pang, ada ikhtiarnya, nyaman, karena Tuhan memang handak mambari. Asal urang-urang yang di rumah kita lah, misalnya Ada bini, ada anak nang kita tanggung jawab ini. Bilanya barataan tu lawan Tuhan pina rami banar baibadatan. Makanya bibinian, karena bibinian nih banyak. Mun handak kada mempersulit laki mencariakan rajaki, saurang ai babaik-baik lawan Tuhan. Jaka laki tu tulak baisukan pagi, tulak sudah bausaha. Saurang pagi tu habis tuntung bagawian di rumah, napa kah digawi? Sumbahyang duha kah? Sumbahyang duha misalnya delapan rakaat, membaca Quran, baca salawat, macam-macam. Nah, jadi nang laki ini mencariakan rajaki itu beberkah. Karena Tuhan katuju lawan nang dicariakan. Nang dicariakan baibadat, nang mencari baibadat, nang dicariakan baibadat lagi. Karena kadada kegiatan. Nah, ini lebih mudah dapat dari Allah. Bajanji Tuhan sudah, semakin sibuk dan kebaikan, semakin kubari, jar Tuhan. Lebih daripada orang nang meminta baakilah. Ini apa, laki bacari, saurang bajalanan aja. Laki mencariakan saurang rajaki, saurang nah kemana-mana kah. Pandir sini, pandir situ, baagak sini, baagak situ. Ya, apa handak nyaman? Putingnya laki habis gawian. Putingnya jaka badagang tu kada payu, mauk nang laki.